kita ditakdirkan Allah Ta'ala beberapa hari kita rasa resah, kita takut ramai di antara kawan-kawan kita yang kena penyakit ini dan ada yang sedang tenat juga sekarang. Namun cara Allah Ta'ala memberi rahmatnya itu lain tuan-tuan sekalian. Cara nak meraih rahmat Allah Ta'ala bukan makin dengan kita takut, bukan makin kita lari, tetapi dengan undang rahmat Allah Ta'ala. Undang rahmat Allah Ta'ala, kita tampil, kita berkumpul dengan menjaga apa-apa peraturan yang telah diberikan itu, dengan kita baca doa. Setiap apa yang kita sebutkan tadi itu adalah merupakan munajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, rayu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, syukur pada Allah Ta'ala, reda pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setiap apa yang kita bacakan, yang kita lantunkan tadi bukan yang sekat lindangan-lindangan belaka, tapi semuanya itu adalah merupakan doa dan permintaan dan harapan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan memang terus kita punya apa? Mati saja. Dan memang terus alhamdulillah kita ibadat kepada Allah Ta'ala. Kita hadir daripada awal kita hadir tadi, sampailah malam ini, tidak ada pun sedikit kecuali hati kita semuanya tenang kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana kita boleh tenang tuan-tuan sekalian? Macam mana boleh lapang hati kita? Macam mana kita boleh terlupa sejenak atas segala masalah-masalah yang kita ada? Masalah yang kita ada, masalah peribadi yang kita ada, masalah kesihatan yang kita bimbangkan, masalah wabak yang kita takutkan, masalah ahli keluarga yang kita bimbang mereka terdedah dengan berbagai-bagai. Tak cukup dengan berbagai-bagai diayah akhlak, berbagai-bagai kemungkinan kemiskinan, berbagai-bagai orang kata ada mungkin ancaman peperangan. Tak cukup itu, bahaya wabak, anak kita keluar, isteri kita keluar, semuanya kita bimbang semuanya. Tetapi sejenak Allah beri kita window buka untuk tenang jiwa ini. Macam mana kita boleh tenang? Kerana kita hadir dalam majlis, kita bercakap tadi kepada Tuhan yang tidak peka, Tuhan yang maha mendengar lagi berkata-kata, Tuhan yang maha mendengar. Allah tu sifatnya sama mendengar, Allah Ta'ala sifatnya basar, mengetahui apa yang dalam hati kita. Setiap apa yang kita cakap dalam hati kita, kita datang seru nama Allah, dia tahu. Kita pergi rumah orang kaya saja, kita tak payah bilang kita ni miskin ke, kita banyak hutang ke, kita banyak sakit ke. Kita pergi doktor, tak payah cakap doktor tahu kita ke, kita tahu doktor. Doktor tahu kita, tak payah cakap dia mana tengok doktor. Doktor tengok ni kenapa, ni sakit, ini mata tunjuk, ini tengok, ini tes, awak sakit sekian, dia kasih ubat. Doktor lagi tahu kita daripada kita tahu doktor. Allah mengetahui kita, kita hadir, kita tahu, cuma tahu puji Allah, sebut Allah, seru Allah, panggil Allah. Dia tahu yang datang ni ada masalah sekian, dia tahu yang datang ni ada rongsing sekian, dia tahu yang datang ni ada dalam bahaya sekian. Dia handlekan everything for us. Allah Ta'ala dia bilang, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Kau ingat kepada Allah, kau zikir kepada Allah, jiwa akan tenang. Dan malam ini nampak tak janji Allah pada kita? Tenang tak jiwa kita tuan-tuan sekalian? Dengan tenang jiwa kita, paling tidak kita dapat manjatkan doa. Dengan tenang jiwa kita, kita dapat doakan saudara-saudara kita. Dan kita dayakan nak lawan segala bahaya yang ada pada diri kita. Kita tak nampak bahayanya. Yang dalam diri kita sendiri, kuman kita tak nampak. Yang dalam diri kita sendiri, sel-sel kita sedang rosak, kita tak tahu. Yang dalam diri sendiri, kita nafsu kita bergejolak, kita tidak tahu. Tapi Allah Ta'ala tahu semuanya. Kita hanya perlu panggil dia, menghadapkan hati kita kepada dia, seru dia, puji dia. Allah, tak cukup kita puji dia, menerusi Rasul kekasih dia. Yang mana kekasih dia itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala sudah sebut, laqad kana lakum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kamu termasuk kepada kita, bukan hanya kepada Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar saja. Rasulun min anfusikum, Nabi dari kalangan kamu. Wahai orang Parit Raja, Nabi di kalangan kamu. Wahai orang di India, Nabi dari kalangan kamu. Wahai orang Jepun, Nabi di kalangan kamu. Tidak ada Nabi mengatakan kamu orang asing bagi kami. Tidak ada. Semuanya adalah kita adalah orang Rasulullah. Rasulullah adalah orang kita. Sebahagian daripada kamu dengan penyaksian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah bukan wakil rakyat kita, wakil makhluk bagi kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau wakil rakyat Sri Gading hanya Sri Gading saja. Wakil rakyat Broleh saja. Wakil rakyat satu kawasan Aitam saja, ya semua. Tetapi Nabi bukan hanya wakil rakyat satu kaum, wakil rahmatan lil alamin. Siapa nak akan rahmat daripada Rabbul Alamin, urusi rahmatan lil alamin. Nabi kita Rasulun min anfusikum, daripada kalangan. Alhamdulillah kita ada juru bicara kepada Rabbul Alamin, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita ada yang concern terhadap qada Allah terhadap kita. Kita tertanggung ke tak tertanggung, kita payah ke tak payah, berat tak berat ke, ada juru cakap kita yang untuk bawakan kepada Allah Ta'ala. Allah ejaskan
tetap walaupun balaknya ada, mungkin ujiannya ada, tetapi dengan penerimaan kita, dengan ketenangan kita, terangkat sendiri balak itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum. Jangan sangka kita tidak tenang, kita tidak risau, kita tidak duka cita dengan al-hawal yang berlaku sekarang ni, berbagai-bagai di sana dan di sini semuanya itu. Kalau kita berat mata kita memandang, berat lagi bahu memikul, berat lagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memikirkannya, tuan-tuan sekalian. Azizun alaihi ma'anitum, berat, jangan kita rasa kita worry, jangan kita rasa kita bimbang terhadap diri kita, jangan rasa kita bimbang terhadap anak isteri kita. Nabi lebih bimbang daripada itu. Nabi lebih bimbang kalau kita takut kuman, Nabi lebih bimbang kalau kita kena kuman juga. Kalau Nabi kita takut sakit, Nabi bimbang kalau kita kena sakit, bahkan lebih bimbang lagi. Dan kita kalau bimbang tentang halal dunia, lebih bimbang lagi tentang azab dan siksa kubur dan akhirat. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma'anitun harisun alaikum, tamak pulanya. Kerana ada harisun alaikum ini, sebab itu kadang-kadang macam seolah-olah Nabi mendedahkan kita pada bahaya tau. Macam seolah-olah Nabi mendedahkan kita kepada susah tau. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sahabat hidupnya susah, sempit semua sekali dalam hidup Rasulullah, tengah payah-payah semuanya begitu. Minta, ya Rasulullah, doakan Allah Taala bukakan bagi kita. Senang kan? Nabi minta terus mewah kaya. Nabi bilang, aku tak takut kalau kau ditimpa susah, aku lagi takut kalau kau ditimpa mewah dan dibukakan pintu rezeki untukmu. Jadi kerana Nabi itu sifatnya harisun alaikum, tamak untuk kita. Orang kalau tamak suka banyak ke suka sikit? Orang kalau tamak suka hebat ke suka yang sederhana? Dunia bagus, dunia elok, akhirat lebih elok. Nabi tamak, maka Nabi nakkan kita akhirat. Dunia sedap, selesa, sembuh, kuat, bagus, tetapi diuji oleh Allah Ta'ala lebih bagus dapat pahala. Sebab itu kadang-kadang Nabi biarkan Allah buat apa pada kita. Sebab Nabi tahu yang buat pada kita tu yang kasih pada kita, yang akan meningkatkan kita lebih daripada kalau kita Nabi minta doa, ya Allah wabak angkat, wabak, tapi umatnya tak dapat naik martabat. Nabi doa musuh-musuh Islam semua habis binasa, bom mereka semua cair sendiri semua. Boleh, tapi umatnya tak dapat syahid. Nabi minta apa semua boleh, tapi Nabi di samping azizun alaihi ma'anitum, Nabi juga harisun alaikum, tamak terhadap kamu. Apa yang baik bagi kami yang di sisi Allah, bukan di sisi kita. Yang di sisi Allah Nabi sangat tamakkan, Nabi sangat mohon. Maka kena faham Nabi ni, tuan-tuan sekalian. Kena faham Nabi ini sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah kita minta dengan Nabi terus dapat apa yang kita hendak. Nabi hendakkan kita dapat apa yang Allah hendak. Mana yang kita lebih baik, kita hendak ke yang Allah Ta'ala hendak? Itu Nabi kita. Itu yang kita sebut malam ini. Kita tak tahu macam mana nak ungkaikan kata. Kita tak tahu apa nak minta. Kalau kita minta saja, ya Allah angkat balak, sihat, memanglah. Ya Allah mewahkan hidup semua, ekonomi menaik, memanglah, betul. Tapi kita tak tahu situ-situ ada balik sir-sirnya. Di sebalik anugerah-anugerahnya yang disembunyikan oleh Allah Ta'ala. Maka dengan baca maulid ini, tuan-tuan sekalian, kita minta Allah dengan cara berlapis dan beradab dan berakhlak dan berlapis. Seolah-olah memang seolah-olah memang kita tak tahu. Maka kita jumpa sama wakil rakyat kita, kita minta, kita cakap dengan dia apa-apa saja, dia tengok kita, dia faham, dia submitkan permohonan kita ikut apa yang bagus untuk kita. Kita minta rumah repair, dia bahkan dibinakan rumah baru. Begitu contohnya ya. Jadi kita hadir ini menerusi Nabi kita, wakil rakyat kita, wakil umat kita, wakil makhluk Allah Ta'ala. Bagi kita harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dalam situ Nabi kalau tamak untuk kita, Nabi akan kasih kita yang susah, yang payah. Tetapi kerana Nabi bil mu'minina raufur rahim, maka apa yang diterapkan oleh Nabi kita semua tu ada jalan keluarnya. Walau berat, walau pedih, walau berat itu bagus, payah itu bagus, pedih itu pun bagus. Tapi kerana Nabi ada bil mu'minina raufur rahim, maka itu di-adjustkan, lunak kita terima. Kita di-adjustkan oleh Tuhan yang maha latif, maha lembut. Jadi lunak apa yang kita terima tu, impaknya tak keras sangat. Nabi ajarkan kita macam mana nak tolak balaknya. Nabi ajar kita macam mana nak zikirnya. Nabi ajar kita macam mana, pasal Nabi tu ada bil mu'minina raufur rahim. Maka mendampingkan diri kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita hadir majlis maulid ini, bukan kita tempa bala tau. Jauh sekali jangan cakap begitu dalam hati kita sekalipun. Bahkan kita ni penangkis bala dengan cara-cara baik, penangkisan bala. Kita bring forward kepada yang maha kuasa, menerusi yang sangat dikasihi olehnya baginda sallallahu alaihi wasallam. Dambaan kita Nabi Muhammad.
Nabi